A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv dongh waac mbuo aengx duqv yiem naaiv, duqv hoqc taux camv nyungc jauv. Mbuo yietc nzunc hoqc diqv dien. Da'faanh mbuo za'gengh hietv hnyouv nyei muangx, zanc-zanc hoqc nor, camv-camv zoqc-zoqc mbuo zungv duqv nyungc baav nyei. Dauh dauh mienh da'faanh dongh maaih hnyouv nqaatv, maaih hnyouv ngorc mbuo oix hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo mv dingh liouh nyei hoqc naaiv zoux bun mbuo hnamv nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, sienx fim nyei jauv, ninh manc-manc hlo jienv mingh. Mv maaih haaix nyungc mbuo mv hoqc zuqc wuov haih oc. Nyungc-nyungc mbuo zungv oix zuqc maaih dorngx zuotc. Maaih mienh gorngv taux mbuo cingx daaih jangx zuqc. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix hoqc taux gorngv, mbuo oix zuqc za'gengh zien longc nzengc hnyouv hnamv mienh, yaac longc zien leiz hnamv mienh oc. Mienh muoz-doic, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv dangh ndau waac, mbuo gorngv hoqc zueiz zaqc nyei jauv oc. Mba'hnoi mbuo gorngv nzunc gorngv deix mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo aengx gorngv nzunc, se mbuo zueiz nyei ziangh hoc nor, mbuo hoqc zueiz zaqc nyei nyei waac. Ziex nzunc mbuo guenx mingh mbuo ziangh haaix zueiz jienv, zorqv jaaiv fopv jienv, fai ndoqv jienv, mbuo zungv mv jangx. Weic zuqc mbuo faix nyei ziangh hoc domh mienh njaaux mbuo oix zuqc ndoqv jienv jaaiv, mbuo cingx daaih zoux gauh guenx mi'aqv. Ih zanc nor mbuo zungv mv haih zueiz zaqc. Souv yaac daaih ndoqv diqv dien, fopv jienv deix jaaiv, zueiz yaac zueiz njiec daaih ndoqv mingh wuov ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic zoux bun mbuo ziang naaic jaaiv mun, jaaiv mbouv, maaih deix jaaiv jutv. Ih zanc mbuo nyei jaaiv naaic ziang naaic jangx ngaengc mi'aqv, ninh ndoqv gauh guenx mingh. Hnangv naaic nor mv gunv mbuo oix ndoqv zorqv ga'naaiv, mbuo yaac oix zuqc zoux jaaiv zaqc nyei. Fai mv zeiz naaic mbuo ngamv duqv mbuo ngamv njiec zorqv liuz aengx souv jiez sin. Mv baac zinh ndaangc naaic mbuo mv duqv hnangv nor zoux ni. Mbuo daaih longc mbuo nyei jaaiv nyei qaqv, longc jaaiv zoux gong, zoux mbuo nyei qaqv zoux ziex nyungc. Ih zanc naaiv mbuo jaaiv mun, jaaiv waaic mingh. Jaaiv waaic mingh nor, mbuo mingh lorz ndie-sai yaac mv haih zorc. Mbuo nyanc ndie yaac mv haih zorc. Mbuo beu yaac mv haih longx. Mbuo simv jienv deix naaiv zoux bun ninh aengx gauh kuh yiem diqv dien. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc fiqv mbuo ganh oc, weic zuqc sin zaangc naaiv za'gengh jaaix nyei. Se gorngv maaih nyungc waaic mingh nor, ninh gengh ganh nyungc haic, ninh mv dongh nyungc aqv. Mbuo oix zoux gong, oix yangh jauv, oix jiex mingh jiex daaih mv baac haiz mv hnangv zinh ndaangc nor mbienc aqv. Jaaiv mun naaiv za'gengh zorqv nzengc mbuo nyei qaqv mi'aqv. Mbuo ziang naaic haiz a'duqv longc qaqv nyei. Haaix ndau yietv mun mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv wuov norm dorngx nyei qaqv mbuo longc mv duqv naaic za'gengh naanh kouv haic nyei. Hnangv naaic mbuo hoqc zueiz zaqc nyei. Zoux zoux dangh mbuo tauv dangh qiex kouv, mbuo zungv hiuv gorngv naaiv mbuo zungv ndoqv jienv nyei. Hnangv naaic mbuo seix ingv daaih bun ninh zaqc deix oc, weic bun mbuo nyei jaaiv mv dungx mbouv jiex ndaangc wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc longc zien leiz. Mbuo gorngv taux zien hnamv mienh fai longc zien leiz nyei jauv, ziex nzunc mbuo ganh mv jangx zuqc gorngv mbuo zoux nyei naaic se zien nyei fai jaav. Mbuo zungv mv jangx orqc. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu caux mienh camv nyei ziangh hoc, ninh njaaux mienh nyei ziangh hoc, ninh hnangv haaix nor gorngv? Ninh gorngv wuov deix beih zaqc hnyouv njuotv nyei njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Ninh gorngv zaqc nyei orqc, za'gengh neqv jienv wuov deix nyei mbuox, meih mbuo oix zuqc buangh kouv aqv. Meih mbuo dorng jienv mienh nyei hmien guon jienv Tin-Hungh nyei guoqv wuov dauh gaengh. Meih mbuo ganh maiv bieqc, mienh oix bieqc meih mbuo yaac dangv jienv maiv bun bieqc. Ninh mbuo zoux camv nyungc nyei. Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo se benx ndau waac duqv eix daux gaux ndaauv nyei weic nduov mienh. Ninh mbuo yaac nduov auv-guaav nyei jaa-dingh jaa-ndiev nyanc. Ninh mbuo yaac benx ndau waac zoux beih zaangc nzueic nyei, longx nyei, mv baac gu'nyuoz se mv zeiz. Ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo benx dorh jauv nyei mienh, mv baac dorh jauv nyei mienh meih mbuo ganh m'zing maengh nyei. Meih mbuo zorqv ndau waac la'fapv fai gaengh dorn faix nyei gaengh louc cuotv nzengc daaih, mv baac mbuo naqv duqv waac lorh torh njiec nyei. Mbuo nzaaux yienv nyei ziangh hoc, mbuo kungx nzaaux ga'nyiec maengx bun ninh nzueic, bun ninh nzengc hnangv. Mv baac gu'nyuoz maengx laih hlopv haic. Mbuo zoux zaqc, mbuo mauv nyaanh, mbuo mauv ziex nyungc se yiem gu'nyuoz hnyouv benx cuotv daaih. Mbuo se hnangv ndau waac janx-daic nyei zouv, ga'nyiec se nzaatv jienv hui baeqc nyei, nzueic nyei, kuh mangc nyei, mv baac gu'nyuoz se kungx maaih ndau waac janx-daic nyei mbungv hnangv. Ziex nyungc laih hlopv haic nyei ga'naaiv biopv jienv gu'nyuoz maengx. Ziouv heuc ninh mbuo benx ndau waac naang, benx naang-doqc, naang-waaic. Mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv deic nyuoqc nyei kuotv? Mbuo haiz naaiv deix waac naaiv mbuo haiz hniev nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx yungz ba'gi yungh nyei mienh. Ninh benx mangc ba'gi yungh nyei Ziouv, benx hnyouv suonc, hnyouv horh norh haic nyei wuov dauh Ziouv. Ninh benx zatv ganh yaac muangx waac haic nyei wuov dauh Ziouv. Mv baac ih zanc weic haaix diuc ninh gorngv duqv ndongc naaiv nyei hniev? Weic haaix diuc ninh gorngv duqv deix waac ndongc naaiv nyei bun deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh? Naaiv se benx gorngv zien jauv. Ninh gorngv zien jauv ziouc bun wuov deix mv oix muangx, aengx jaa nzorng, yaac aqc duqv zoux. Mv baac naaiv se benx zien sic. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo oix gorngv nyei waac naaic mbuo gengh baeng zaqc piqv mingh, mv bun hnamv nyei mienh hnamv taux gorngv aengx oix zuqc zoux haaix nyungc fai naaic ninh gorngv taux haaix nyungc jauv. Hnangv naaic se gorngv kungx gorngv zien nyei hnangv. Ziex nzunc mbuo za'naaic mv duqv ceix mienh fai mv duqv tengx mienh. Mv baac Ziouv Yesu se benx yietc dauh dongh wuov ninh za'gengh nzauh haic taux mienh nyei maengc. Ninh nzauh haic dongh wuov daaih muangx zunh doz nyei waac nyei mienh. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Ziouv Yesu yaac hnamv ninh mbuo. Ziouv oix bun ninh mbuo buatc yaac bun ninh mbuo hiuv gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux hnangv, taux dieh hnoi meih mbuo za'gengh oix zuqc mietc aqv. Ziouv oix bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh zien nyei hnamv ninh mbuo, liuz oix zuqc longc zien leiz. Liuz longc zien leiz hnamv nyei ziangh hoc yaac oix zuqc maaih hnamv zorpc jienv. Zien hnamv mbuo oix zuqc gorngv zien waac, gorngv zien jauv. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv nduov mienh fai baac baac gorngv doqc mienh. Hnangv naaic ziex dauh mienh haiz deix waac za'gengh haiz hniev jiex ndaangc. Ziex dauh mienh haiz mv mbuoqc. Ziex nzunc mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv buangv hnyouv mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo gorngv dorngc fai zoux dorngc mbuo. Maaih deix mienh, mbuo mienh naaiv nzengc-nzengc hemx ngopv caux mborqv. Mv baac yiem ganh norm dorngx fai ganh norm guoqv nyei mienh, maaih deix naaic zoux mv horpc nor, ninh mbuo za'gengh dingc zuiz, mv zeiz mborqv, mv baac ninh mbuo mv bun nyanc hnaangx fai mv bun bueix biauv gen, bun meih zueiz jienv yietc norm dorngx, yietc norm eiv, mv bun meih dongz, oix zuqc mbu'ziex norm ziangh hoc taux domh mienh nqoi nzuih meih cingx daaih duqv cuotv daaih. Weic zuqc ndo waac maaih deix fu'jueiv gorngv-baeqc, fai maaih deix domh mienh gorngv mbuox fu'jueiv ndaangc, mv nzunc meih hnangv nor zoux, aa maa bun meih ndongc naaiv hnangv, hnangv nor zoux hnangv. Dieh nzunc meih aengx zoux nor, aa maa bun meih mingh yiem ga'nyiec, mv bun caux maa mbuo yiem biauv aqv. Ziex nzunc mbuo hnamv taux gorngv, mbuo hnamv mienh nyei, mv baac mbuo mv zuqc caux mienh dorng jaa. Fai mbuo hnamv nyei, yie hnamv meih nyei, mv baac yie buatc meih naaic mv benx caux meih dorng jaa fai mv benx longc. Mv gunv hnangv nor mbuo gorngv naaic se mbenc hnaangx, mv baac naaic se benx ndo waac hnangv gorngv a'nziaauc, hnangv fu'jueiv gorngv a'nziaauc nor. Hnangv naaic mbuo zoux nyei naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zoux daaih, mbuo gorngv daaih, bun mienh za'gengh haiz gorngv mienh naaic benx longc jienv nyei mienh nyei fai? Fai nzunc-nzunc mbuo yietv nzaeng jaax, kungx oix bun mienh dorngc, kungx haih bun mienh mv benx, mbuo ganh mv maaih yietc nyungc dorngc, fai mbuo nyungc-nyungc zungv horpc nzengc fai? Hnangv naaic nzunc-nzunc dongh waac mbuo oix gorngv zien jauv, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax, naaiv mbuo weic haaix diuc gorngv, mbuo laaix haaix nyungc mbuo cingx daaih oix gorngv, gorngv liuz mbuo oix buatc haaix nyungc. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo korv-lienh mienh, mbuo oix zuqc maaih hnyouv za'gengh korv-lienh. Mbuo korv-lienh mienh, mbuo mv zeiz sueih binc mienh zoux, fai mbuo hnamv mienh, mbuo mv zeiz sueih binc mienh zoux dorngc jienv mingh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, zien-zien nyei hnamv mienh naaic mbuo gengh oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun mienh aengx haih goiv ninh mbuo, fai yienc ninh mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo kungx haih mau, kungx haih suonc hnangv nor, nzunc baav haih zoux bun mbuo haih zoux dorngc nyei. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo mv a'hneiv mienh zoux dorngc nyei jauv. Mbuo oix zuqc siepv nyei samx mienh, siepv nyei tengx bun mienh maaih hnyouv henv nyei aengx borngz mingh wuov douc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx, liuz mbuo hnangv haaix nor tengx zuqc ninh. Mbuo gorngv nyei waac mv zeiz oix gorngv bun ninh baaic hmien. Mbuo gorngv nyei waac mv zeiz oix gorngv bun ninh nzauh, fai gorngv bun ninh haiz ninh mv benx. Mv baac mbuo gorngv daaih bun ninh haiz oix aengx jiez gorn nzunc fai aengx goiv yienc dangh ninh ganh. Hnangv naaic zien hnamv caux zien leiz oix zuqc yietc jauv zoux yietc jauv mingh. Se gorngv hnamv mienh mbuo mv maaih hnyouv suonc, yaac aqc duqv zoux. Fai se gorngv hnamv mienh kungx suonc hnangv, mv maaih haaix norm dorngx haih zoux bun mbuo za'gengh zien nanv jienv zien leiz nor, naaiv dangh mbuo yaac haih zoux dorngc sic nyei. Ziex nzunc mbuo caux jienv doic mv baac mbuo zoux dorngc sic, se weic zuqc mbuo mv dorh zien leiz daaih longc, mbuo yaac mv maaih haaix dauh haih ngaengc jienv zien leiz. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh hnyouv suonc nyei mienh, ninh buatc haaix dauh haih ngaengc fai zoux haaix nyungc zaqc nyei nor, haih haeqv zuqc ninh mbuo nyei. Mbuo yaac mangc liuz haaix jangx mv zeiz sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei sic nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv henv fai maaih hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo buatc naaic, mbuo haiz naaiv se longx aqv, horpc aqv, yie buatc naaic zeiz nyei, yie yaac buatc horpc nyei. Liuz se gorngv mbuo yietv buatc gorngv mbuo hnamv wuov dauh mienh ninh nyei maengc jiez gorn maaih deix haaix nyungc dongh waac mv horpc aqv nor, mbuo yaac mv samh soqv, mbuo ziouc oix dongz buoz zoux sung mingh. Hnangv naaic se beiv haaix jangx ndo waac, mbuo gorngv taux mingh buangh ndie-sai liuz oix zuqc paaix guangc dongh haaix norm dorngx mv benx nyei jauv. Dongh ninh mbuo hnyouv henv hnyouv ngaengc nyei mienh, ninh mbuo buatc haaix dauh yietv maaih haaix nyungc ninh mbuo gaanv zorqv daaih zoux ndaangc aqv. Gorngv ndaangc fai hnangv haaix nor zoux bun ninh sung mingh. Ninh mbuo mv jangx taux gorngv mienh mv buangv hnyouv, fai haeqv zuqc mienh, fai mienh mv gaengh eix. Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaiv se tengx mienh. Gaanv tengx ninh mbuo ndaangc, mv gunv mun deix, mienh mv mbuoqc yaac mv benx haaix nyungc, gaanv jienv zoux. Horpc zuqc gaatv haaix norm dorngx mbuo ziouc gaatv, horpc zuqc paaix haaix norm dorngx mbuo ziouc paaix. Se gorngv taux waac ninh mbuo buangh nyei sic mbuo oix zorqv cuotv. Dieh hnoi ninh mbuo hiuv lorqc gorngv mbuo zoux naaiv se weic zuqc mbuo hnamv haic ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo benx hnyouv mau nyei mienh, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Hnyouv suonc nyei mienh ninh mbuo yietv buatc hnangv nor naaic haiz hnyouv lunc, hnyouv za'gengh haiz mv benx yiem. Ninh mbuo haih gamh nziex, ninh mbuo haih hnamv taux gorngv, mv gunv ninh buangh haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Naaic se zoux bun mienh mun jiex ndaangc. Mbuo oix zuqc lorz za'eix, oix zuqc daav ganh nyungc za'eix weic tengx zuqc wuov dauh mienh. Mbuo mv haih hnangv naaic la'guaih zoux. Ziex nzunc mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei mienh, za'gengh mv fih hnangv. Ziouv yaac gorngv taux gorngv, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix, wuov dauh haih duqv mienh orn hnyouv. Ziouv zeix mbuo daaih mv fih hnangv. Ziouv hnamv mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic nzunc baav orqc, mbuo hnyouv mau hnyouv suonc nyei mienh aah, buangh zuqc ninh mbuo hnyouv beqv nyei mienh mv fih hnangv. Ninh mbuo nzauh heix aav dangh mbuo kouv, nzauh heix aav dangh mbuo mv mbienc. Ninh mbuo oix tengx mbuo, oix tengx gauh haaix nyungc yaac njaaux nzengc, gorngv nzengc, gorngv gauh mbuo zungv siangx kouv nyei. Nzunc baav mbuo duqv jiex fai? Ninh mbuo oix tengx mbuo mv baac oix zuqc ei ninh mbuo nyei za'eix tengx, hnangv ninh mbuo gorngv nor yaauc aqv. Gorngv gau maaih deix mbuo zungv haiz hnamv hnamv, Aav, meih mv zuqc ndongc naaic nzauh yie yaac duqv, meih mv zuqc ndongc naaic hnamv yie yaac duqv nyei. Baac mv dungx, meih mv dungx nangc hnamv yie, mv dungx nangc korv-lienh yie, mv dungx nangc oix tengx yie, yiem go diqv dien yie haiz gauh sung. Zeiz nyei fai? Weic zuqc naaiv nyungc mienh naaic ninh zoux haaix nyungc siepv, ninh hnamv haaix nyungc siepv, liuz nor ninh ziouc oix bun mienh ei dongh ninh hnamv nyei jauv. Liuz ninh yaac hnamv daaih, ninh gorngv naaic horpc jiex. Ninh zoux nyei sic naaic longx jiex, mv maaih haaix dauh jangx taux, mv maaih haaix dauh haih hnangv ninh nor zoux, mv baac ninh haih hnangv nor zoux nyei. Ziouv Yesu ninh njaaux nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc ninh gorngv waac zaqc, mv baac Ging-Sou aengx maaih gorngv ninh hnamv yaac korv-lienh haic. Mbuo jangx duqv wuov dauh butv-zoih mienh mingh lorz Ziouv Yesu liuz naaic gaax, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc, dongh dauh butv-zoih mienh dorn lunx nyei wuov. Ziouv Yesu gorngv, gorngv taux leiz-latc nyei jauv, gorngv taux tongx nimc diex maac hnamv mienh nyei jauv, ninh gorngv, O fin-saeng aac, m'deix yietc zungv leiz naaic yie yiem faix nyei yie daaih siou jienv, zoux jienv taux ih zanc fioux, hnangv mbuo mienh gorngv fiou fim fiou gong-daqv naaic, yie fiou taux ih zanc aqv nyungc wuov. Yie zoux daaih lauh haic aqv. Yie ei jienv leiz-latc zoux nzengc. Ziouv Yesu aengx gorngv, Aengx maaih yietc nyungc, dongh meih mv gaengh duqv zoux, meih zuqc zoux nyei se, oix zuqc maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv liuz daaih gan yie. Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv Yesu mangc jienv dauh mienh lunx mienh, Ziouv za'gengh korv-lienh haic ninh. Ziouv korv-lienh wuov dauh mienh lunx mienh. Ninh gorngv weic zuqc wuov dauh zuei naaic jienv daaih, ninh ziouc gorngv zien leiz bun wuov dauh muangx. Mv baac ninh gorngv se mv zeiz gorngv za'gengh oix bun wuov dauh guangc nzengc deix ga'naaiv, mv baac ninh oix bun wuov dauh jangx taux gorngv ziangh maengc gauh longc jienv jiex ih zanc ninh maaih nyei. Ziouv korv-lienh ninh weic zuqc nyungc-nyungc ninh maaih, yiem baamh gen nyei ninh mv caa haaix nyungc aqv, mv baac yiem tin-dorngh nyei ninh mv gaengh maaih. Weic naaiv, Ziouv Yesu gengh korv-lienh ninh. Ziouv Yesu gorngv Faa^li^si Mienh fai njaaux leiz nyei fin-saeng, Ziouv Yesu yaac korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc Ziouv oix bun haaix dauh mingh taux deic nyuoqc nyei dorngx fai zoux hoic mienh. Ih zanc minc zinh meih haiz jangx zoux daaih duqv longx nyei nor, mv baac se gorngv mbuo mangc go, mangc ndaauv mingh wuov douc, naaic se tengx mv zuqc mienh, naaic se hoic zuqc mienh. Tov Ziouv tengx jienv orqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv hnamv se oix zuqc maaih zien leiz, mv zeiz hnamv liuz ei mbuo nyei za'eix. Da'hnangv mbuo dorh fu'jueiv dorh gu'nguaaz nor, gu'nguaaz naaic mbuo hnamv nyei, mv baac mbuo mv haih ei nzengc ninh. Mbuo zuqc longc horpc nyei jauv, zien nyei jauv dorh ninh. Se gorngv mbuo hnamv liuz nyungc-nyungc zungv ei ninh nzengc, oix longc haaix nyungc duqv haaix nyungc, oix mingh haaix duqv mingh haaix, oix nyanc haaix nyungc ziouc duqv nzengc, ih zanc oix longc ih zanc ziouc duqv. Se gorngv mbuo hnangv nor dorh, dinh hnoi mbuo za'gengh kouv. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo dorh gu'nguaaz daaih zoux hungh. Gu'nguaaz hungh se mv zeiz hungh hec dorh. Faix nyei ziangh hoc hnangv haaix nor yaac duqv nyei, weic zuqc mbuo goux mbuo gunv ninh. Mv baac hlo deix, ninh ganh hnamv ganh nyungc, ninh oix ganh nyungc. Mv nzunc nor meih gorngv haaix nyungc yaac meih nyei waac zoux mv duqv ndie, ninh mv muangx aqv. Hnangv naaic hnamv mienh nyei jauv, Mv zeiz kungx hnamv liuz sueih binc, oix zoux haaix nyungc zoux, oix benx haaix nyungc benx, mv duqv. Mbuo zuqc maaih ziangx mbuo nyei laatc, maaih ziangx mbuo nyei gapv-jaaix, maaih ziangx mbuo nyei dorngx. Mbuo zuqc waac ziangx fai baeng hlaang ndorqc ziangx taux norm dorngx duqv hnangv, wuov norm dorngx mingh duqv aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh bun mbuo haih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, nzunc baav mbuo oix bun mienh ei mbuo, oix bun Ziouv ei mbuo fai congh jienv mbuo, mbuo zoux zuiz yaac mv dungx gorngv, mbuo zoux waaic sic yaac mv dungx ko lo. Kungx gorngv mbuo ziangh horngh hnangv. Hnangv nor nor mbuo hnamv daaih mbuo haih benx kuv dorn kuv jueiv nyei fai? Ziouv hnamv mbuo, ninh ziouc daaih mborqv njaaux mbuo, daaih hnangv mbuo njaaux fu'jueiv nor. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, maaih Ziouv nyei wuonh zaang, haih bieqc hnyouv, haih samx duqv cuotv, haih zoux duqv horpc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, mangc deix ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih buangh jiex oc. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, hnamv mienh camv haic, hnangv naaic cingx daaih paaiv ninh ndoh Dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, guangc jienv njien-youh njiec daaih siou kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan nyiemc hnyouv, caeqv nqoi njien-youh, ziouc zorc njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv paan nangh, naaiv faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv, Ziouv gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo daaux nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienh waaic fai longx hnamv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc, tin-dorngh nyei gaengh Ziouv nqoi zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz, maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz, maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.